Kuya, imo na po ng panahon, matanggal ka mo ng karakter doy. Inside. Pero bagot rin yun ni Sir Clarence. Sige. Ma'am Ria. Yung pinakamaupay na sayaw, tataan ko ng 100 pesos. Ready? Music, kuya! Good job, Libby. Good job. Ayo ataw dira aron ang atong lamisa. On the dance floor. Ready? Maguraman iba. Sorry po. Bisaluhon talaga na itong paniguro. May laman talaga tayong magkawas doon kita. 1 man out. 2 men versus 3 women on the dance floor. Music, kuya. Alright, sige. Yan ang kuya kay tatlong babae versus isang lalaki. Sorry, ate. Sorry po. Mausay ka sa itimbado. Kaya kasi ikot-ikot halikot. Asya na sa angin. Why nalugod niya magkalukuan? Ready? Ano ini? Batch 2000, batch 2015, and batch 2004. Music, kuya. Go, Libby! Go, Libby! Yan na, hukukay ka mga duha. Duha naman lang ka mga nabilin. Karang punat ni Carter. Kuya ha, be gentle. Be gentle ha. Punat, gali kuya, punat. Diriman, diri. Go, Libby! Layo. Tapos magtalikod mo. Talikod mo. Nana, Serena? Talikod. Like that. Punat pa kuya, punat. Punat pa ha. That's it. Music maestro.